Nyob zoo na, nyob zoo uas nej ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Tshwj xeeb tshaj plaws yog cov uas phooj thiab cov ywg nyob rau hauv uas, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau hauv Facebook thiab hauv YouTube no na, uas nyob rau saum huab saum cua no, los yog nyob rau lub teb chaws online no na. Tshwj xeeb tshaj plaws yog cov uas no tsim tawm lub nkuj no thiab rau cov tuav lub nkuj no thiab. Vam thiab cia siab tias nej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab lub xyoo tshiab no, 2021 no nej yuav tau raws li nej lub hom phiaj thiab ne yom. Ces ntawm no kuv yog Dav Dub na, uas muaj xya leej tub thiab xya tus hlub nyob rau Nyab Laj teb. Kuj zoo siab hais tias kuv tau los nkag koom rau nej lub nkuj hauv no thiab. Ces ntawm no kuv yuav los tham txog ntawm kuv tus kheej hais tias txhawb neeg txom nyem es ua li cas no na. Ces hnub no kuv los tham ces lub ntsiab hais tias no neeg txom nyem yuav ua li cas na es thiaj li muaj no na. Ces qhov tseem ceeb no ntag ces yuav tsum ua ib yam li cov neeg muaj ua. Ok, lub ntsiab ces tib qho ntawd xwb. Ces qhov no ces ntawm kuv tus kheej mas kuv xav tias txhawb neeg txom nyem lawm thiab no, tab sis kuv kuj tsis paub tias nej txhua leej txhua tus xyov nej saib nws zoo li cas thiab. Es peb mam li mloog kuv tham seb zoo li cas ne yom. Yog qhov twg tsis zoo thiab qhov twg tsis tau ok thiab los thov kom nej sawv daws ho zam lub txim pub thiab. Es muaj qhov twg yog nej leej twg twb paub lawm no los thov nej ho kav tsij meem qhia rau kuv thiab na. Cov neeg muaj no tej ua no mas raws li qhov kuv soj ntsuam thiab kuv nyeem keeb kwm kuv paj vav kuv pom tau los no mas, lawv cov neeg muaj mas yam thib ib yam xub thawj no ntais mas lawv yuav tsum paub hais tias lawv xav tau dab tsi no na yom, lawv xav tau dab tsi tiag tiag no. Qhov thib ib na, lawv xav tau dab tsi tiag tiag, piv xam tias xav tau nyiaj os, los xav tau tsheb os, los xav tau ib qho dab tsi yus muab sau kom kav kab hais tias kuv xav tau qhov ntawd na. Yuav tau pes tsawg nyiaj, los yuav tau pes tsawg lub tsheb, tau pes tsawg lub tsheb, los yuav tau kom yus txhob muaj mob muaj nkeeg li cas, ib xyoos ob xyoos peb xyoos, es muab sau lub sij hawm rau li ntawd thiab. Paub kom muab sau thiab yus kom yus paub khawv khav hauv yus tus kheej tias yus xav tau dab tsi tiag tiag, yus rov qab nug yus tus kheej tias yus xav tau dab tsi tiag tiag no na. Qhov thib ib. Qhov thib ob ces nws, cov neeg muaj lawv tej ua no mas, qhov lawv tej xav no mas nws thiab lawv tej ua no mas yog qhov no tias yus puas txaus siab uas yus muab yus yam khoom yus muaj ntawd coj mus pauv yam uas yus ntshaw yus xav muaj na yom. Piv xam tias yus xav muaj nyiaj, es yus puas txaus siab muab lub sij hawm, puas txaus siab muab yus ib dag lub zog mus khwv, es qhov ntawd ces yog muab lub sij hawm thiab muab yus ib dag lub zog coj mus pauv no los mas na. Puas txaus siab rau siab mus kawm cov neeg muaj no tej khwv li cas, xyaum tej cov neeg muaj no tej khwv li cas, es yuav tau tso tej qho yam li os, li tej kev tham hluas nkauj los lossis tej kev ua si los, los yog tej kev haus dej haus cawv uas yus ntsia hauv yus tus kheej tias tej yam ntawd yuav txhawb nqa tsis tau yus muaj, yuav pab tsis tau kom yus muaj na, tej yam ntawd yog tej yus yuav hom phiaj li ntawd na, lub sij hawm uas yus yuav tsum muaj no na. Piv xam tias yus kos txoj kab txoj kev tias, 5 xyoos los 10 xyoo los 20 xyoo los, lossis ib hlis los tsib hlis los, es kom yus muaj li qhov no na, kom yuav tau lub tsheb no caij, kom yus muaj npaum li no nyiaj, kom yuav tau npaum li qhov no na. Yuav tsum kos kom khov kho thiab yuav tsum kos kom khav khav li ntawd. Ib txhia mas lawv peb cov neeg uas hais tias thaj ma das yam li peb sawv daws ib yam li nej thiab kuv no na yom, ces peb tsuas tias rau rau siab ua kom muaj xwb tsis paub tias thaum twg yus muaj li los. Ho lawv tej cov neeg muaj mas lawv tej paub tseeb tseeb thiab paub khav khav hais tias lub sij hawm twg lawv tej yuav tsum muaj, lub sij hawm no yuav tsum tau qhov no, lub sij hawm no yuav tsum tau qhov no, es tej yuav rau rau siab mob siab ua. Mas qhov ntawd yog ib qho ua rau yus li lawv tej cov no mus ua tam npluaj na, tam npluaj ces lawv tej muaj txoj kev cai rau yus tus kheej, ua kub kub rau yus tus kheej, yus rau rau siab ua na. Yus tsis ua ces yuav raug txim, yus tsis ua ces yuav raug ntsib tej qho dab tsi nplua los dab tsi rau yus tus kheej ntawd na. Qhov thib plaub ces yog qhov cov neeg muaj lawv tej ua no mas, lawv tej muab sau rau ntawd hais tias hnub no yuav ua yam no, tag kis yuav ua yam no, neeg kis yuav ua yam no, lawv tej twb muab sau tag rau tias xyoo no yuav ua yam no, peb plaub xyoos tsib rau xyoo los yuav ua yam no, tej twb muab sau rau ntawd tas. Ces lawv tej nqis tes ua kiag lawm xwb no na. Tias npaum nkaus ib yam li muaj ib txoj kab ib txoj kev lawv tej twb muab tho rau tej lub hlwb tas lawm na. Ces muab tho rau lub hlwb tas lawm ces lawv tej muab coj los tho rau hauv ntawd, muab sau rau hauv ntawd lossis muab sau rau ib daim phiaj dab tsi kom yus pom, yus niaj hnub pom, yus ntsia rau qhov twg los yus pom txog qhov ntawd yus nqis tes ua lawm xwb na. Yus sau tas lawm ces yus muab nqis tes ua kiag lawm na. Nqis tes ua kiag os, yog tias nej sau tas xwb nej tsis nqis tes ua ces nej yeej tsis tau thiab. Nej xav xwb nej tsis nqis tes ua ces nej tsis tau thiab. Peb cov neeg uas tsis muaj lossis lawv ib txhia neeg tsis muaj ces lawv pheej sau tias, xav muaj li no los tias qhov no tseg qhov no tag kis mam li ua, leej kis mam li ua, puag nraud mam li ua. Ces tseg hnub thiab hnub, hnub thiab hnub, hnub thiab hnub, pheej tsis ua, pheej tsis nqis tes ua kiag. Muab piv xam ib yam li lawv cov lag luam ib zaug no online na yom, lawv cov muag tshuaj muag no hais tias lag luam online los mas, hais ib tug tseem ceeb ntawd ib tug nrov tshaj plaws zaum no ces Maly Kue na yom. Lawv cov txhua leej txhia tus lawv tsis ua li ces Maly Kue twb ua kiag lawm, Maly Kue twb tau, sawv daws mam li nqis tes los ua xwb ces tsis tau lawm na. Yuav tsum ceev thiab yuav tsum nqis tes kiag thiab. Yus pheej tos pheej xav, peb Hmoob mas pheej yuav tos tias kom tau ib teg ntau ntau mam li ua, tsis tau ces pheej tsis xav ua. Qhov thib tsib ces yuav tsum muab sau hais tias, qhov thib tsib ces yuav tsum muab coj los twm nyeem rau yus tus kheej na. Sawv ntxov ib zaug tsaus ntuj yuav pw yus nyeem ib zaug, muab nyeem kom nrov nrov hais tias yus twb muab sau tau tas lawm na, yus twb nqis tes ua tas na, ntawm qhov thib plaub ntawd na. Ces qhov thib tsib no ces yus muab coj los twm na. Ib hnub no ces yuav tsum twm li ob zaug tej ntawd, sawv ntxov ib zaug tsaus ntuj ib zaug. Qhov no mas yog qhov yus twm yus ua rau yus tus kheej thiab yus ua rau yus lub hlwb nco ntsoov tias yuav tsum muaj, yuav tsum rau siab khwv tiag tiag mas yus thiaj muaj. Qhov no mas yog yus twm yus rov qab hais rau yus tus kheej kom yus nco tas li ntawd, ces yus thiaj muaj siab mus ua thiab na. Thiab thaum yus twm ntawd ces yuav tsum tau muab coj los xav, muab coj los, muab sij hawm coj los xav rau yus tus kheej li tias, lub sij hawm yus muaj muaj nws zoo li cas, lub sij hawm yus pluag pluag nws zoo li cas. Yus muaj ces yus muab xav rau qhov yus muaj, yus tsis tau muaj tab sis yuav tsum xav hauv ntej tias yog ib hnub yus muaj lawm yuav zoo li cas na. Yuav tsum xav tau txog tej qhov muaj los cov neeg muaj lawv tej ua li cas, cov neeg muaj ces lawv tej mus ua si, lawv tej mus muaj tsheb muaj ub muaj no mus ua si, xav txog tej qhov kev zoo siab na, txog tej kev zoo siab, txog tej qhov uas yuav txhawb yus lub zog, yus thiaj rau siab khwv, yus thiaj rau siab ua thiab na. Qhov no mas yog qhov yus xav kom yus rau siab os. Ces ua rau yus lub hlwb yus xav txog tias, o, 50 hnub lossis 50 xyoo lossis 50 hli tom ntej no ces yus twb muaj li no lawm ces yus yuav tau mus ua si, yuav tau mus ncig ub ncig no, yuav pab tau lawv tej txhua leej txhua tus, yuav pab tau cov neeg txom nyem li cas lauj. Kuj ua rau yus nquag thiab yus rau siab khwv tuaj lawm thiab na. Mas ib hnub no mas yuav tsum tau coj los twm rau yus lub hlwb thiab yuav tau coj los twm rau sawv daws mloog. Txawm yus tsis twm rau sawv daws mloog los yus twm rau yus lub hlwb, twm kom nrov nrov es ua rau yus lub hlwb los nco tas li na, ces yus tsum tau ua hauj lwm na, ces yus thiaj muaj. Zoo ib yam li Maly Kue na. Nej saib yam li Maly Kue, Maly Kue tuaj nyob laij Maly Kue tias kuv yuav tsum muaj, kuv yuav tsum muaj, kuv yuav tsum muaj, 50 xyoo 10 tawm xyoo tom ntej kuv yuav tsum muaj. Ua thiaj ua, ua thiaj ua, thiaj ua ces nws cia li nyob rau yus lub hlwb lawm. Ces ua yus muaj ib hnub twg yus tsis xav mus ua hauj lwm ces yus nco txog lub hlwb tias yuav tsum ua yus thiaj muaj, ces yus rov qab los ua khwv lawm thiab, yus rov qab mus khwv lawm thiab. Ces tej lub sij hawm yus qaug qaug zog yus ua tsis tau raws li qhov tiaj ces yus cia li nco txog tej qhov ntawd lawm ces yus cia li rov qab rau siab ua lawm. Ces yus cia li yuav muaj ib ntus tom ntej thiab no na. Ntawm no kuv yog Dav Dub uas muaj 7 leej tub thiab xya tus hlub nyob rau Nyab Laj teb tuaj vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav zam lub txim pub rau qhov kuv tham txog qhov twg tsis tau ok thiab na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus vam hais tias nej txoj kev lom zem zaum no yuav mus tau raws li nej lub hom phiaj thiab nej yuav nrhiav tau raws li tus neeg uas txawj ntse thiab tsim nyog txhawb nqa cov neeg txom nyem rau lawm yav tom ntej na. Ok, nyob zoo rau nej os.